Ah, voilà. Ça aura pas été simple, mais bon, j'aurais enfin réussi. Wow. Bon, voilà. Et salut tout le monde, salut les amis. On se retrouve pour la réaction du Nintendo Direct de hier soir. Et ça fait 20 secondes que la vidéo elle tourne. Wow, sans rien voir. C'est trop bien. J'espère que vous allez bien. Oui, parce que hier, le Nintendo Direct était à 23h. Donc forcément, hein. Donc du coup, j'ai déjà pu le voir hier. Pour donner mon avis vite fait, c'est un Nintendo Direct que j'avais bien aimé, même si j'étais assez déçu pour certaines annonces qui n'avaient pas été annoncées. Je vous le dirai en fin de vidéo. Donc le Nintendo Direct dure 40 minutes. Il y a du lourd sur les jeux qui vont arriver cette année, l'année fiscale. Et potentiellement certains qui vont arriver pour 2023. Donc on va pas perdre de temps, on va vite réagir. Je posterai la vidéo ce soir, comme ça vous aurez mon avis sur le truc, n'est-ce pas? Euh, J'aurais pu la tourner à minuit, quoi. Donc voilà, comme ça vous aurez mon avis. En plus c'est bien parce que j'ai oublié certains jeux qui avaient été annoncés, donc... Bah déjà j'ai oublié c'est quoi comme jeu. Ah, Fire Emblem Warriors. Ah. The cycle of this world, I will not allow it to perish with you. I seek to destroy the irrational power structure that shackles Phobia. If the kingdom is ever to part ways with our bloody past, this is the path we must walk. I have ambitions, Edelgard, real ones. Bon là c'est un peu bug graphiquement, mais ça c'est YouTube. Will you sit around and wait for a miracle? Or will you help me seize control? Ah, les bugs de YouTube. Ouais, ça c'est YouTube. Ouais, espérons que ça bug pas. Allez, YouTube. Bloody past. This is the path we must walk. I have ambitions, Edelgard, real ones. Will you sit around and wait for a miracle? Or will you help Bon, moi me je suis pas trop seize fan des control Fire of your Emblem. Hein. We shall fight. We shall survive. And we shall win a glorious future for Bodland. Rien d'aller mieux, YouTube là, je sais pas. We'll make the same step together. Revenge is not a thing you take for someone else. You seek revenge to slake your rage and heal your wounded heart. I know you are prepared to do whatever that you must. Le 24/6/2022. Ah, quand même. 皆さん、こんにちは。任天堂ダイレクトの案内役を務めます。高橋です。最初にご覧いただいたのは、ファイアーエンブレム無双、風化雪月です。原作のファイアーエンブレム、風化雪月と時代背景はそのままに、全く異なる物語の展開にぜひご期待ください。続いてはヘッドラインをご覧ください。Donc le Nintendo Direct dure 40 minutes. Oh ça c'est un bon soir. Ouais bon voilà. In the first campaign, Advance Wars, you'll advise a colorful cast of commanding officers and use their abilities in Ça fait un peu jeu rétro ça, genre de l'époque. Bringing even more charm to these characters. You're gonna get hurt. I see right through your plans. Another full campaign awaits in Advance Wars 2: Black Hole Rising.
More commanding officers and more diverse terrain can be leveraged for additional tactical opportunities, like blasting through pipelines to cross into enemy territory. In both campaigns, you can fast-forward gameplay and rewind your turns for a smoother tactical experience. Flex your strategic muscles outside of both campaigns with additional modes. Go for high scores in the War Room. Create and share custom maps in the Design Room. Or battle friends and frenemies in local and online multiplayer. Advance Wars 1+2 Reboot Camp marches onto Nintendo Switch April 8th. Pre-orders are available now on Nintendo eShop. D'ailleurs, pour pas penser que je suis... faut que je me mette à jour sur ma Switch, hein. Là, je viens de me faire... Là, je me fais Mario Odyssey, c'est pour vous dire. Donc, voilà. Donc, forcément... Travel to planets of your choosing in this infinite, procedurally generated universe. Here, you'll discover extraordinary lands and creatures that have never been seen and may never be seen again. Alors le début c'est pas très intéressant, enfin en tout cas moi perso c'est pas des jeux qui m'intéressent. Donc mais c'est un bon rythme quand même. Hein. On perd pas trop de temps sur chaque jeu, c'est quand même assez bien. De toute façon le Nintendo Direct en général j'avais bien aimé. Hein. C'est un très bon Nintendo Direct. Fighter, explorer. How will you live in this universe? No Man's Sky lands on Nintendo Switch this summer. No Man's Sky. Et ça, par contre, ça c'est trop bien ça. Un nouveau Mario Football. En plus, je le disais dans des vidéos que j'aimerais trop un nouveau Mario Football. Bah voilà. Bah voilà. Bah, il a l'air moins agressif que celui sur GameCube. Mais c'est ce que je voulais, un nouveau Mario Football. C'est trop bien. Allez, là, je suis réveillé, là. Battle League Football. A 5-on-5 sport like football that's way heavy on offense. Aim for goals by dribbling and passing to teammates, as well as by using tackles, items, and crushing special shots. The main rule in this sport is to rule the field. Try to score more goals than your opponents. Il a l'air trop bien ce Mario Football. First, the gear you equip. It changes not only your appearance, but also your stats like speed, strength, and pass accuracy. Oh, on peut modifier l'armure et tout. Second, the hyper Et strike. hyper frappe. To activate this shot, grab an orb Il when faut it ramasser appears dans on des the dents qui field, apparaissent sur le terrain. and charge it while your opponents are distracted. Hit the net and you'll score not one, but 2 goals. Ah ouais, trop stylé ça. Up to 8 players. 4 players on each team can compete against each other on one Nintendo Switch On peut jouer console. jusqu'à 8 quoi. In addition to individual matches, online play will have an online club mode. Join an in-game club and compete for placement in the rankings. Up to 20 players can join a club. So create your own and invite friends and family to play alongside you. Or join an existing one owned by other players. Try to become the world's top club. Oh, il a l'air trop bien. With items, tackles, and hyper strikes. Anything goes on this field. Mario Strikers Battle 10 League juin Football 2022. launches on Nintendo Switch June 10th. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. 6 jours avant mon anniv en plus. マリオストライカーズの最新作が登場します。 Ah merci Nintendo pour avoir fait un nouveau Mario Football. Et il a l'air trop bien celui-là. 続いてはこちらをご覧ください。
Ah, le Mario Football, franchement, en plus je le disais que j'aimerais trop qu'il fasse un nouveau Mario Football. Alors là, franchement, rien à dire. Je suis hypé pour ce jeu. Ça, c'est Splatoon. Bon, Splatoon qui sort aussi cette année. Splatoon 3, bah... Alors Splatoon c'est sympa, mais... ouais. Ça, je crois, c'est un mode histoire. Ça, j'avais pas compris ça quand ça avait été annoncé. J'ai juste retenu que ça avait été annoncé. Je crois que c'est un mode histoire, je crois. Je crois que c'est un mode histoire. Ouais. Par contre, ça lag un peu avec la, avec la peinture du jeu. Ah ouais, on peut avoir des véhicules, ça j'avais même pas capté. Bah, en même temps, j'avoue, Splatoon... on a 12 minutes de vidéo. Splatoon 3, Salmon Run, Nest Wave. Ouf, franchement... bah non. Ouais, ça a l'air d'être un mode histoire, je crois. ご覧いただいたのはスプラトゥーン Du mode 協力 cop モード de Splatoon 3, ça aura la nouvelle vague. ラストにはこれまでに Un 報 certain 告 nombre, さ j'en れ ai てい vu ない auparavant 巨 des 大 tailles 鮭 du の jeu 姿も aussi 出てきまし apparues たが à la fin イカ de た la ちの vidéo. 運命やいかに Qui n'y aurait qui noté ce que スプラトゥーン c'est3はこの夏発売です今後の続 Été 報をお待ちください 2022. 引き続きヘッドラインをご覧ください Ouais. Sponsors at the red. Et là, bah, forcément, il faut réannoncer des petits jeux et tout. Mais franchement, Mario Football, et quand, bah, la première fois, on s'y attendait pas, en fait, quand ça avait été annoncé. Donc, c'était inattendu, le Mario Football, et franchement, je suis content. Ouais, qui était en mode, ouais, je veux un nouveau Mario Football. On a eu Mario Tennis Hésiter. Of the first front mission game is Okay. storming onto Nintendo Switch. In this tactical RPG, you'll pilot weaponized machines called Panzers and lead your battalion to victory. Gain the upper hand in battle by aiming for enemy parts to destroy. Mix and match various weapons and parts to customize your Panzer. Faire déjà la miniature de la Uncover vidéo. the great storyline of this classic when Front Mission 1 Remake launches on Nintendo Switch this Été summer. 2022. Ah, il y a pas And mal in des the trucs qui future, arrivent cet été the sequel, 2022. Front Mission 2 Remake will also launch on Nintendo Switch. Mission 2 remake. Get set for a high-octane Le Disney jeu de Pixar course combat ultime de racer. Disney et Pizza. From the creators of the Asphalt series Disney comes Speed rip-roaring racing Storm. action across Ah Disney ouais, and ça c'est le sorte Pixar-inspired race de tracks. Mickey Race Racing. has a legendary roster of characters on high-speed circuits, using each one's special abilities to battle for victory across the finish line. Choose Mickey Mouse for symphonic speed, Sully for monstrous power, or Mulan for explosive maneuvers. Each racer also possesses powerful ultimate skills, perfect for Ouais, c'est le tournament sorte de at the Disney last Racing second. là. Disney Speedstorm is a free-to-play game, with new seasons added regularly, bringing more exciting Disney and Pixar characters, circuits, karts, and more. Plus, enjoy cross-platform play, as well as split-screen and online multiplayer modes.
Disney Speedstorm Races onto Nintendo Switch this summer. Été 2022. Ouais, bof. Dive into these classic franchises on Nintendo Les séries Switch. classiques arrivent sur Nintendo Switch. Unleash the power of the Force in this classic Star Wars Star Wars The action-adventure. Force As Unleashed. Darth Vader's secret apprentice, you'll use devastating force powers and lightsaber combos as you hunt down Jedi Masters on iconic planets. Upgrade abilities like Force Grip and Force Repulse, then combine them for even more destructive combos. Use button controls or opt for motion controls, enhanced from the original Wii version. You can also duel locally with a friend to determine who is the galaxy's most powerful Jedi. Star Wars The Force Unleashed launches on Nintendo Switch April 20th. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. The complete saga of legendary assassin Ezio Auditore da Assassin's Firenze Creed awaits aux yeux critically collection. acclaimed Ouais, bof. Assassin's Creed games. Explore Renaissance Italy and 16th century Constantinople. J'avoue, les Interact with Assassin's historical Creed, figures and discover secrets of the Creed across 3 games, 2 bonus short films, and DLC. Plus, take advantage of je suis pas enhanced hypé features plus que for ça, hein. Nintendo Switch on the go, including touchscreen controls, HD rumble, and Ouais, c'est- optimized on-screen display. Assassin's Creed: The Ezio Collection launches on Nintendo Switch February 17th. Ouais, je fais la miniature aussi en même temps. In dynamic action RPG SD battles, Diablo Battle Alliance. strange incidents called breaks are occurring across the Gundam universe. Find out what's causing them and restore the proper timeline. You'll lead 3 mobile suits in battle. Enhance each suit with parts to improve their power. You can also battle alongside friends in online co-op multiplayer. SD Gundam Battle Alliance launches on Nintendo Switch this year. Two Worlds cross in the triumphant return of this RPG classic. A remaster of the acclaimed Ça, c'est un RPG FF, ça. Chrono Cross is coming to Ah non, Nintendo Chrono Cross Switch. Radical. Ouais, bon. One fateful day, the protagonist Surge wanders into an alternate world. Though it somewhat resembles his home world, he finds that he no longer exists here. How did this happen? What is this mysterious another world? Travel back and forth between both worlds to unravel the story. Over 40 characters can join your party. Depending on the choices you make, the allies who accompany you and the endings that trigger will differ. A number of improvements have been made to this remaster, like the ability to turn off enemy encounters and a newly enhanced soundtrack. Plus, Radical Dreamers, originally released on the Satellaview, is included. Experience the origins of Chrono Cross in this text-based adventure. Chrono Cross, the Radical Dreamers Edition, dashes and slashes its way onto Nintendo Switch April 7th. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. Ah, Kirby. Mon petit Kirby. Ah, le nouveau Kirby, il me hype aussi. Même si pour moi, je pensais que ça serait trop tôt qu'il sorte un nouveau Kirby, mais... Ah, Kirby, c'est une licence que la plupart des fans aiment beaucoup. Et que moi-même, j'aime beaucoup. Le sort de Kirby Odyssey, là. It's Kirby's latest unforgettable 3D platforming adventure. En mode 3D et tout, ça a l'air trop bien, ce Kirby. It all takes place in a mysterious world with an unusual mix of nature and civilization. To rescue the kidnapped Waddle Dees, Kirby sets off on a new adventure. Introducing Mouthful La Mode. Transformis. Inhale a car to zoom around. Oh là là, on peut aspirer des bagnoles, quoi. A vending machine to attack with juice cans. En gros, on peut avaler des objets maintenant. Or become a piercing cone. With Mouthful Mode, new actions will be available for Kirby depending on the object he inhales. Enjoy exploring with new moves
different from copy. J'avoue, ça fait très Mario Odyssey, hein, le Kirby là. Even weaponize a mouthful of water, like this. Oh, mais... As Kirby rescues Waddle Dee Town will continue to grow, and more resources will become available. At Waddle Dee's weapon shop, familiar copy abilities can be evolved. Evolve copy abilities to expand Kirby's range of attacks. They'll also change Kirby's appearance and make him even more powerful. En gros, on peut améliorer nos pouvoirs. Some copy abilities may have stronger evolved forms. On peut aussi évoluer plus rapidement. A new adventure awaits our pink puffball. Who are the Beast Pack? What are these enemies trying to do? Can Kirby restore peace to this world? Kirby and the Forgotten Land launches on Le monde Nintendo oublié, Switch 25 mars March dans un mois. Pre-orders are available now on Nintendo eShop. Ah, le Kirby et le Mario, ご là, 覧い ils ただ arrivent. きました星のカービィディスカバリーはいよいよ来月の発売です。もう少しだけお待ちください。引き続きヘッドラインをご覧ください。任天堂ディレクトをご覧の皆さん、こんにちは。バッターの大谷翔平です。 Bon, ça c'est le vidéo Twitch américain, hein, bon. 任 C'est 天 une 堂スイッチ américaine, 上で hein. 今回初めて MLB 打賞22が楽しめるようになりました。それではこちらをご覧ください。 That's right, Otani-san. MLB The Show is coming to Nintendo Switch. That means you can play modes like Road to the Show and Diamond Dynasty on your Nintendo Switch. But that's not all. You can even play Exhibition with a single Joy-Con controller. With cross progression, you can also earn and use content on any platform where MLB The Show 22 is available. And take your progress on the go with you on Nintendo Switch. Have friends that play MLB The Show 22 online matches on other consoles? No need to worry. You can invite them and play online. Ouais, bon, les jeux de baseball, là. Ça aurait été un Mario, You're ouais. a true two-way player, but this is ridiculous. Sheesh. You're gonna have your hands full of games. C'est quoi les choses aux autres tu fais pendant des heures? 3 Kingdom Hearts collections are almost here. Ouch. From Kingdom Hearts to Kingdom Hearts 3 and the Remind DLC. Ouais, je préfère baisser le son, là, parce que les musiques qui me d'avance, là, ouch. Ouais, la compilation, là. Donc, il y aura la compilation 1.5, 2.5, plus les H3 dedans. Ouais, bon. Ouais, ça sera sur le cloud. Franchement, en fait, les Kingdom Hearts, si vous avez jamais joué à Kingdom Hearts. Bon, moi, perso, j'ai déjà les versions PS4, donc ça sert à rien. Coming to Nintendo Switch. Across dreamy side-scrolling levels, you'll run, jump, and hover, while firing wind bullets to grab and throw enemies. Use each level's surroundings to your advantage. Also, Klonoa 2 is included. Take on these great adventures Ça fait genre Sonic un peu. Fantasy Reverie Tu vois, Series oui, je launches vois on Sonic Nintendo partout, Switch moi. July 8th. Oh, c'est beau. We're so glad you're here. Cette annonce n'est pas un mensonge. Been here before? Either way, you're in for a puzzling treat. Ah, Portal In Collection. these award-winning games, the portal gun is your key to surviving imprisonment in a mysterious lab. Create portals and warp to other areas to find cake? Still unconfirmed. You can pass through Ouais, bon, portals, Portal, and so can cubes, lasers, and robots with unnerving levels of personality. The sequel adds in local, online, and split-screen multiplayer modes. And that part's no lie. Neither is the sentient robot monitoring your every move when Portal Companion Collection warps onto Nintendo Switch this year. A classic comes alive. Un classique revient à la vie.
previously unreleased outside of Japan, the RPG Live Alive makes its overseas debut, now in HD 2D. Multiple stories featuring different protagonists and time periods await. The order in which you tackle them is up to you. Prehistory. A tribesman comes of age in a world without words. The Wild West. A wanderer with a bounty on his head fights for his life. Imperial China. A kung fu master searches for a worthy successor. Twilight of Edo, Japan. A shinobi undertakes an important secret mission. Present day. A martial artist strives to become the strongest there ever was. The near future. A youth with psychic powers takes a stand against evil. The distant future. A newly built robot is swept up in a tragedy in space. What other stories are on the horizon? You will repay my loyalty in death! Live Alive launches on Nintendo Switch July 22nd. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. Bah, pour l'instant, moi j'ai retenu Mario Football, Kirby, Splatoon. 続いてはこちらです。 Oui, je sais. Ah, punaise. 世代を超えてどなたでもお楽しみいただける Ouais, oui, sport, bon, ça, pour les gens en famille, ouais, c'est cool, mais 登場します。 ça こちら m'intéresse をご覧 pas. ください。 Here are the sports included in Nintendo Switch Sports. You might recognize these three from past Wii Sports games. Tennis. Rally by gently swinging the Joy-Con controller at the right time. Bowling. Roll the ball straight ahead or give it a little curve. And Chambara. Knock your opponent off the platform while attacking and defending. Plus, 3 additional sports are joining the lineup. Football. Use a gigantic ball to make dynamic plays. Enjoy matches with Joy-Con controllers to shoot and perform diving headers. By attaching a Joy-Con controller to the leg strap accessory included with the physical version of the game, you can play shootout mode with intuitive kicking motions. Badminton. Control your shots left and right while keeping the shuttlecock in the air. Unleash powerful smash shots to gain the upper hand. Finally, volleyball. Use a Joy-Con controller to serve, bump, set, and spike the ball. The game supports local play with family and friends on one Nintendo Switch console, as well as online play across all sports. Play against friends online, or opt for random matchmaking. The more you win, the tougher the players you'll face. Try taking on this challenge. いかがでしたか？せっかくなので新種目バレーボールのプレーを実際にお見せしようと思うんですが、高橋さん。皆さん、こんにちは。Là, ils font tout ça, gros focus dessus, hein. 小泉さん、気合入ってますね。それでは小泉さんとバレーボールをオンラインでプレーしていきます。ストラップの準備は大丈夫ですか？はい、もちろんです。スペースの確保もバッチリです。では始めましょう。わかりやすくご覧いただくために実況を別途つけてお送りします。Alright, we're doing this? Volleyball, a newly added sport in Nintendo Switch Sports. What can we expect today? Par contre, ça, c'est, j'ai pas compris, apparemment, c'est des nouveaux mis, et bon, c'est juste moche. Takahashi up front. C'est juste moche. We begin with Koizumi serving. How will the opposing team react? Takahashi makes the block. Another one's coming. Koizumi saves it. Set up in the air. Here comes the spike. The other team saves it and fights back. And they score. Takahashi didn't quite get it in time. All right, well, it's okay. It's okay. The game's not over. Now the other team serves. Koizumi receives it. Takahashi sets it up. Koizumi spikes, but it goes right toward the opponent. Here's another attack. Now's their chance. They get the ball. And with the setup from Koizumi, Takahashi scores! They got a point with that fierce spike.
プレイはこの辺りにしておきましょう。まだ紹介の途中でしたね。それでは私はここで失礼します。さて、ご紹介してまいりました任天堂スイッチスポーツですが、 Le dernier Wii Sport était sorti, c'était sur Wii, hein, n'est-ce pas? Je crois pas qu'il y en a eu sur Wii U. Hein. そして夏頃には発売時のシュート対決に加え、ビッグバンドを使ってサッカーの試合が楽しめる。 Il me semble que c'était sur Wii. Hein. Alors la vidéo, vous l'aurez ce soir. Hein. この秋には新たにゴルフをお楽しみいただける無料アップデートも計画しています。 Bon, ça c'est clairement Mario Golf. ここで皆さんにお願いがあります。快適なオンラインプレイを楽しんでいただくために、発売前にオンラインのテストプレイを実施し、 On s'en fout de votre bêta test. 検証を行いたいと考えていますので、ぜひご協力をお願いいたします。任天堂スイッチオンラインご加入の方を対象に、 Nintendo Switch Online. En plus, bah de toute façon, oui, il faut le Nintendo ご協 Switch 力いただけ Online. る方は、任天堂ホームページにて詳細をご確認ください。何卒よろしくお願いいたします。任天堂スイッチスポーツの情報は以上となります。ぜひご期待ください。続いてはヘッドラインをご覧ください。 Donc, Get those taiko drumming skills ready. c'est vrai. The latest Taiko no Tatsujin game is coming to Nintendo Switch. Set in Omiko City, the sacred town for taiko drums, you'll strive to become a taiko master, along with brand new character Kumokyo. Drum to dozens of boppin' beats, including Megalovania, Gurenge, Feel Special, and Racing into the Night. And that's not all. An orchestral version of the main theme from The Legend of Zelda is included. That's 76 songs total. Plus, take advantage of a practice mode to replay sections of songs as many times as you'd like. New modes have also been added for everyone to enjoy. Put on a live concert with up to 4 players in Donchan Band. Or face off against each other in Great Drum Toy War. Drum to your heart's content when Taiko no Tatsujin Rhythm Festival launches on Nintendo Switch this year. Plus, a paid in-game subscription service that gives you access to over 500 songs will be available at launch. What's new with these Nintendo Switch games? Ouais. The brand new tactical RPG Triangle Strategy is almost here. Créer une stratégie. The protagonist Serenoa and his allies will be engulfed in the conflict among 3 nations. Your choices and conviction will determine their fate. As Lord of House Wolford, I solemnly swear an oath by which all future lords shall be bound. I will never turn my back on the promise of a better world. A new demo playable to the end of Chapter 3 will be available on Nintendo eShop shortly after this presentation. Save data from the demo can be transferred to the full game once purchased. More Cuphead action awaits in the paid DLC Cuphead, The Delicious Last Course. Here, you'll explore a brand new Inkwell Isle. Defeat a bevy of new bosses with wild personalities and even wilder attacks. The clever Miss Chalice is a new playable character. Take down fearsome foes with her double jumps. Rolling Ça fait dice. très Mickey de l'époque. The Delicious Last Course wallops its way onto Nintendo Switch June 30th. A free update is coming to Metroid Dread. Mise à jour gratuite pour Metroid All it Dread. takes is one hit. Un moindre coup est fatal. Even from this. Oh, ça mais c'est Even trop once stylé. causes a game over in the brutal Dread mode difficulty. Le mode terreur. Face this new challenge. And for players new to the Metroid series, take advantage of increased recovery with the newly added. Et un mode, donc un mode terreur, donc le mode raid et un mode This facile. free update launches shortly after this presentation. En plus, c'est une mise à jour Second gratuite free en update plus. in April will add a boss rush mode in which you'll battle Le boss bosses rush. continuously, one at a time. Donc là, le boss rush, un boss rush, ça c'est cool pour Metroid. Parce que je compte bien me procurer le jeu Metroid, Metroid Dread et c'est cool. On est à la fin.
Ouais. Ok. Earthbound and Earthbound Beginnings will be added to Nintendo Switch Online shortly after this presentation. Ça, c'est dans le truc 64, ça. Je crois. Ok, ça, c'est d'autres jeux qu'il y aura. Zombie Army 4. On est à la fin du Nintendo Direct, hein. Bon, ça va, vous, la vidéo, vous l'aurez un jour après la sortie. Demon Slayer. Ah, ouais. Oh, je veux le préfère, Demon Slayer. Lego Brawl. Ouais. Et là, on a eu la grosse déception de tous les fans de Mario Kart, que je peux comprendre quand même. En gros, un nouveau DLC pour Mario Kart 8. Et bah forcément, comme la plupart des gens s'attendaient à Mario Kart 9 parce qu'il y avait des rumeurs et tout. C'est quand même sympa. Hein. Donc je vais voir. Parce que j'avais pas capté la dernière fois. Enfin hier. Ah, ça, j'ai compris, on dirait que c'est... Voici le pass circuit additionné de Mario Kart 8 Deluxe. Vous avez peut-être reconnu certains des circuits qu'il y a des jeux précédents. Ah, ok, d'accord. En fait, ça sera un peu comme Super Smash Bros Ultimate où ça sera des DLC où ils viendront au fur et à mesure. Par exemple, là, on aura que la vague 1. Ok, d'accord, j'avais pas compris. Le supermarché Coco. Ouais. La montagne Choco. Source traverse cette côte. Ah ouais, il y a même des courses de Mario Kart Tour. On le fait loin. The first wave of the Mario Kart 8 Deluxe Booster Course Pass will launch March 18th. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. You can enjoy this DLC at no additional cost with a Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack membership. Ok, avec le pack. The Mario Kart 8 Deluxe Booster Course Pass on its own. Ouais, avec le pack additionnel, le jeu il est gratuit, enfin le pack. Ouais, bon, on fera, je vous donnerai mon avis à la fin. Fighting in order to live and living to fight. Ça c'est, je sais plus c'est quoi ça.
On dirait Star Wars. Tell me, what would possess you to Ah, side with Xenoblade, We're ok. fighting because there are enemies to kill. refuse to believe you're him? I knew it. I saw this coming. You're not enemies now. Fine for you, isn't it? All that time you've got. You could try to move forwards again. How can our lives be so snapping little, do you? They're not your friends anymore. They're his you. Sword match. Land pierced by great Ouais, c'est quand même joli. Hein. Eh, mais de rien, graphiquement, c'est beau. It's the only way you're gonna defeat the real enemy. Ça fait vraiment Final Fantasy, je trouve. I won't let you soldier all alone. What good filling up these flickering clocks in our eyes? It will never replace the friends we've lost. The flame clock, it has to go. Ouroboros abhor this world. They must be erased without a trace. Ouais, bah c'est Xenoblade, j'ai reconnu l'épée. Xenoblade Chronicles 3. Ok, alors je connais pas cette licence du tout de Xenoblade Chronicles, mais ça a l'air sympa hein, à regarder, franchement. Septembre 2022, donc fin d'année, ça par contre ça c'est chaud, du coup forcément Breath of the Wild 2. 2つの世界の未来をつなぐ物語。ゼノブレイド3は9月に発売を予定しています。ぜひご期待ください。今回の任天堂ダイレクトは以上になります。ご視聴ありがとうございました。Ok, du coup c'est fini. C'est bien fini, hein. Oui, c'est fini. Donc, les amis, voilà, c'était la réaction avec vous du Nintendo Direct. Alors, franchement, bon, j'ai noté pas mal de choses. Hein. Mario Football, Kirby, Splatoon, Xenoblade 3. Alors, le pack Mario Kart, je sais, bah voilà, hier, ça avait gueulé par rapport à ça, parce que il y avait des rumeurs comme quoi il y aurait Mario Kart 9, puisque plein de leakers avaient fuité ça. Et au final, bah, c'était le pack d'extension. Bon, au final, j'ai pu bien regarder le pack d'extension, ça va en vrai. C'est 25 € et il y a 10 nouveaux grands prix avec des nouveaux circuits, donc en soi, c'est pas non plus dégueu. Mais c'est vrai qu'on s'attendait tous à Mario Kart 9. Mais le pack Mario Kart est quand même sympa, mais peut-être, du coup, peut-être que ça, je vais reprendre Mario Kart 8. Sur ma Switch Lite. En tout cas, franchement, bah très bon Nintendo Direct, hein, voilà, rien à dire, hein, Mario Football, Kirby, que j'attends de ouf, voilà, on a eu du Splatoon, on a eu certains jeux indépendants, des jeux d'éditeurs tiers comme Assassin's Creed et tout, Xenoblade Chronicles 3, bon, par contre, Xenoblade Chronicles 3, 22 septembre 2022, du coup, Breath of the Wild 2, est-ce qu'il sortira là? Je ne sais pas. En tout cas, très bon Nintendo Direct. Alors, je sais pas si je vous posterai la vidéo là cet après-midi ou ce soir. En tout cas, vous l'aurez aujourd'hui, ça c'est clair. Ça c'est clair. Quand je ne sais pas. En tout cas, bah moi, les jeux qui me hype le plus, c'est Mario Football et Kirby. Ça c'est clair. Le pack Mario Kart, bah, c'est quand même 25 €, mais il a l'air intéressant. Ouais, mine de rien, ouais, mine de rien, c'est pas mal, c'est pas mal. Donc on va s'arrêter ici, la vidéo fait 44 minutes, donc voilà, donc n'hésitez pas à me dire ce que vous en pensez dans les commentaires, à vous abonner, à liker. Il n'y aura pas eu de vidéo hier, parce que bah forcément, là j'essaye de créer d'autres... bah là déjà, il y aura les vidéos sur Pokémon, et bon, je pense qu'on va reprendre un peu les critiques complets, et en plus, je commence à ouvrir ma chaîne secondaire, que je vous en parlerai dans une vidéo dédiée. Donc c'est pour ça que bon, il y aura pas eu de vidéo hier, je sais pas s'il y en aura demain. Donc voilà. Donc prenez soin de vous et à la prochaine.